Hallihallöchen zurück. Ich bin wieder da und Ich bin wieder da, ist auch dabei. Doch, du bist ja dabei. Ja, mir spielen wieder fort. Wie man sehen kann. Das letzte Match war ziemlich lang und nervenaufreibend und gewaltvoll und alles halt. Turbulent, würdest du sagen? Genau, das Wort hab ich. Das Wort hab ich gesucht. Ja, mal schauen, was heut so wird. Ja. Mord und Totschlag, wie bei. Gibt's was anderes? Na, Manuel. Du weißt doch, dass wir eigentlich überall total nett aufeinander han. Die Best Buddies, die besten Freunde, die was es gibt auf der ganzen Welt. Ja, schon. Wir bekriegen uns nicht, außer im Furz. Im Furz ist das ganz normal. So. Ja. Bin gespannt, was das diesmal wird. Es ist schon wieder eine ziemlich wackelige Angelegenheit. Meiner Meinung nach. Voll. Ja, schon wieder mit Seilen gesichert. Ja. Das kannst du nicht bringen. Das brauchen wir schon mal. Dann brauchen wir das da. So, dann schauen wir mal. Ja, ja, weg damit. So, Terlö. So, Terlö. Was ist denn so, Terlö? Der Bruder vom Sodalo. Okay. Ja, darfst du mal mehr mit Seile sichern, da ist so aus. Na, na, das passt schon so. Da ist alles aus. Ah, sichern, wie weit musst, bis dass du überhaupt was anderes da hast. So. Furchtbar. Tja. Na, was gibt's Neues? Oh mei, so viel. Was gibt's Neues zum Essen? Okay. Ah, es ist, Manuel, ist Forts. Es ist nicht Forsa. Ah, ja, stimmt, nicht Forsa. Einfach zu irgend nicht, was zum Essen gibt. Ausnahmsweise nicht. Ausnahmsweise nicht. Warum geht das nicht? Hallo? Okay. So, jetzt. Ah, so deswegen. Okay. Na, mit kann ich leben. Mit der Erklärung kann ich leben. War ich mir nicht so sicher. Jo. War ich schon. Schon. Jo. Was hast denn du gebaut? Warum? Ja, sicher alles mit Seile. Nein, nicht alles. Es hoppert auch ohne Seile. Okay. Eigentlich, ja, doch, doch, eigentlich schon. Oh. Okay, kein Treffer. Kein Treffer, nicht versenkt. Oh, haben wir schon wieder die Hälfte verbaut. Finde ich nicht gut. Ja, nicht. Wenn man sicher die Sachen macht wie ich. Bob, der Meister. Jo, wir schaffen das! Tüdelütü. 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 Was war das? Der Teletütü. Tüt, tüt. So. Ja, jetzt geht's aber. Warum ringt's denn net so stark? Siehst du keinen mehr? Ja, bloß wieder ein Ringe. Siehst du keinen mehr aus? Was sind das für Holoku? Tja. Hoi! Hoi, hat er jemand Flak gebaut? Ist das ein Oder jemand gelernt? Gelernt? Flak kann für, so, weiß ich nicht mehr was. Ich hab einfach gar nicht gebaut, weißt du. Ehrlich gesagt. So, den brauchen wir noch. Brauchen wir dies. Da ein wenig so dahinter hin. Dann wird das schon, hat er gesagt. Ich hab grad ein Hühnchen gehört. Du Sauhammel, du. Immerhin schön, dass du dich selber anschießt. Ja, ja, zumindest ebbs. Zumindest ebbs. Oh, das hat geknallt. Oh, Büschei. Na, komm. Nein. Geh weiter. Jetzt bin ich gespannt. Warum? Oh! Ah, es hält sich in Grenzen. Ja, es ist noch okay. Hat jetzt Zeit gemacht. Schauen wir mal. Ich heil schon, obwohl noch gar nichts eingeschlagen ist. Es ist der Trick 17. Oh, aber wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Das ist durchaus korrekt, ja. Wie Sie sehen, sehen Sie nicht viel, denn hier ist nichts. Wenn du jetzt da hingeschossen hast, wo ich gesehen hab, geht bei der ganz schön weit vorbei. Wirklich? Ich hab leider keine Ahnung. Du hast dermaßen ins Licht eingeschossen. Das mag ich gern. Fire Meat. Hab ich grad meine eigenen Kanonen angeschossen? Verfickte Kacke. Ich glaub schon. What the fuck? Was zur Hölle hat das ausgelöst? Meine eigenen Raketen haben grad mei Flak zerstört. Das is cool. Gut, das findst du aa widder cool. Ja. Vielleicht hat er aber aa fascht. Hui! Die dut aber jetzt anners. Booyaka! Okay. Gut, da is er schun vorbei, Züter. Ich hab's versamt. Wirklich? Yep. Oh, die hat jetzt Wetter, oder? Na. Das wird doch schun widder so e Unendlichkeitsduell. Ich weiß net. Ich hab da was gesehen, was vielleicht gar nicht mal so schlecht wär. Ah, ich seh da Sachen, die wo ganz schön schlecht sin. Wirklich? Ja. So, so, Ablenkmanöver. Oida! Hä? What the fuck? So, schaue mer mal. Dei Scheiß Ernst. Oh Gott, ich brenn! Oh Gott! Wuhu! Wie is denn das jetzt so schnell gegangen? Winner dancing, winner dancing, oh, oh, yeah, oh, yeah. Ah, gschickt. Wie is denn das jetzt so schnell gegangen? Das hab ich jetzt überhaupt net mitgekriegt. Was heißt schnell? Ich hab net gewusst, dass bei mir Polen offen is. Ich hab mir, die han noch Quizrunden oder so. Es war net Polen offen, ich hab einfach die zwei Raketen perfekt getimt. Und das war jetzt dei Gnadenschuss. Okay. Gut, aber das war's wieder für heit mit Forts. Liken und abonnieren net vergessen. Nein, do aber net. Und Okay, dann net. Aber trotzdem danke, dass ihr eingeschaltet habt. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi. Ciao.